Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах, бусалба вежарий. Вай эца Яъжуж-Маъжужах лаьцна дуьйцуш охьадогӀуш дара вай. Вай тӀаьххьара дийцира эца Яъжужа, Маъжужа бохамаш беш, цара зуламаш деш, сехьа буьйлуш, цхьана лаьмнашкахула сехьа бовлуш хилла уьш, эццахь болчу нахана даккхий зуламаш деш хилла цара. ТӀаккха Зулкъарнайна лаьтта букъа тӀехь Делан дош даржош, Делан дин даржош, Дела цхьаъ варе нах кхойкхуш, иштта араваьлла Делан гергара стаг хилла иза. ТӀаккха иза эца меттиге кхаьчча хенахь, эццахь махкахь болчу наха сихонца тӀегулбелла, цуьнан балхам бина, шайна хуьлуш долу зуламаш, Яъжуж-Маъжуж шайна деш хилла долуш долу зуламаш дийцина цара. Шайна юкъахь дуьхьало яхьара и нах шайна тӀе ца бахкийта, цара Ӏадаха дуьсуш дац, шайна даккхий зуламаш деш ду цара бохуш, и бохам бийцича, эца тӀаккха Зулкъарнайнца, тӀаккха цу юкъе вай хьалха дийца ма-дийццара, Къуръан чохь и хьеха ма-дарра, эца шина лома юккъе волу сехьа бовлуш хилла уьш, эца дуьхьала, тӀаккха пен боьттина совцийна бу уьш. Эчиган кусокашех, тӀаккха хьала а боьттина и пен, юха и эчиг, тӀаккха лала а деш, цунах цхьа эчиган боккха пен бина, эцу тӀехула юха цӀеста а доьттина, мед ду цӀеста. ТӀаккха шера хилийта иза. ТӀаккха цуьнан хьалацар чӀогӀа хилийта. И тӀехула и дуттуш, оццул чӀогӀа онда пен бина цо царна дуьхьала, уьш сехьа ца бовлийта, уьш тӀехула ца бовлийта. ТӀаккха и дуьйцуш охьадогӀуш дара вай, Зулкъарнайн ша иза Къуръан чохь, эца Кахф сурат чохь хьахийна хилла волуш Зулкъарнайн, АллахӀ Дала ма-аллара: «ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليك منه ذكرا», аьлла АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийнарг. ХӀай Мухьаммад, хьоьга хоьтту Зулкъарнайнах лаьцна. Ахьа ала, хӀинца ас шуна дуьйцур ду шуна Зулкъарнайнах лаьцна ала аьлла. АллахӀ Дала Къуръан чохь иштта хьехийна, тӀаккха эца нахана и тӀекхачар, цо цигахь и пен боттар, къематдийнахь иза Дала тоьхна хилла йолуш хан тӀекхаччалц тӀаккха и пен юханехьа бугӀург хилар, эццахь и нах юханехьа сехьа а бевлла, цара бохамаш бийриг хилар. Иштта ша дерриге а эца Къуръан чохь хьахийна ду иза. Зулкъарнайн ша мила хилла хьуна аьлча, лаьттахь нийсо еш паччахь хилла иза. АллахӀ Делан гергара стаг хилла иза. Нах Дела цхьаъ варе кхойкхуш хилла цо. Оцу тӀехь Дела цхьаъ ца веш болчу, Делан ширк деш болчу, куфралла деш болчу нахана дуьхьал тӀемаш беш хилла цо. ХӀара ислам даржийна цо, Дела цхьаъ вар дина, ша дерриге ислам ала мегар ду. Дела цхьаъ вар боху, тӀаккха Далла Ӏибадат даре кхойкхуш, нийса хила долуш долу дине нах балош иза, тӀаккха оцу тӀехь чӀогӀа болх бина цо, шен замангахь керстаналла, тӀаккха куфралла, керстаналла, айбина лелаш болу нах чӀогӀа охьатаӀийна хилла цо. ТӀаккха шена зулам дина болчарна гӀо деш хилла цо, зуламхошна таӀзар деш хилла цо, дуьззина адаман юкъахь нийсо еш, цхьа чӀогӀа нийсонан паччахь хилла иза, баккъала Делан гергара стаг хилла иза. Муджахидс ма-дийццара, латта дерриге а, малхбаре а, малхбузе а хьалха дерриге а латта дола динарг виъ ву аьлла цо. Шиъ эца виънах бусалба ву, шиъ кафир ву аьлла. Ши бусалба стаг мила ву аьлча, Дауд кӀант Сулайман, Делера салам-маршалла хуьлда цаьршинна, хӀара шолгӀа Зулкъарнайни ву. Керстанаг, керста шиъ мила ву аьлча, Бухт-Насар ву, Намруд ву аьлла. Уьш виъ вац, дерриге а дуьненна паччахьалла ца дина аьлла. Оццула и Зулкъарнайна тӀаккха вайна билгал долу, моццула, тӀаккха дукха эскар долуш, моццула ницкъ болуш паччахь хилла иза, тӀаккха и вайна билгал долу иза Делан гергара стаг хиларе, тӀаккха и дика стаг хиларе, Дела цхьаъ варе, Далла цхьаьнгахь Ӏибадат даре цо нах кхойкхуш хилар. Ибн Касирс ма-аллара, АллахӀ Дала Къуръан чохь Зулкъарнайн хьаста а вина, цо и хьахаварх терра АллахӀ Дала и нийсо еш ву аьлла хьастийна иза. И малхбаре, малхбузе кхачар хьахийна цо. И малхбаре, малхбузе кхаьчна иза, Дела цхьаъ варе нах кхойкхуш, керстаналла охьатаӀош, керстанах охьатаӀош, керстанаха шайн керстаналлех бух ца боьллуш охьатаӀош. Иштта ша кхаьчча меттигехь нийсо еш, зулам дӀадоккхуш, зуламан охӀла, тӀаккха зуламан паччанаш хӀаллакбеш, нийсо яре да хилла-кх иза шен замангахь. Нийсо еш паччахь хилла иза, тӀаккха баккъала Делан гергара стаг хилла иза. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и волчу заманашкахь хилла ву иза. Цхьаболчара пайхамар хилла боху иза, дика хууш верг АллахӀ Дела ву. Амма вайн коьртаниг билгалдаьлла го ду вайн, Делан гергара стаг хилар, тӀаккха иза нийсонан да хилар, бакъо дӀакхайкхош, Дела цхьаъ варе нах кхойкхуш, нийса хила болуш болу некъ, Далла тӀебоьдуш хила болуш болу некъ дӀабаржош, оцу тӀехь къахьоьгуш араваьлла, тӀаккха Делан дика лай и хилар билгалдолу кхунна.